Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu, alon-alon. Gelang malu, gelang belum satu. Begini nih, bekelan di larung, Beb. Rasa iya bumine, Beli. Kadi rasa jangkrik sing mati kadi rasa ngomongin. Itu manusia. Iya, mati. Soalnya yang juga anak dasare patut. Oh, Jil. Nggih. Yan kene kewisesan Wi Rarung. Nggih. Sing sedeng tanding ini. Nggih. Jani aku geling-gelang. Nah. Seperti Tas karo maguna. Wah, dane tas karo maguna sane wenang. Jil, tugas menang. Inggih, titiang, banggiang titiang menang kawentenan, Ida Irakro. Mang. Ira Hyang Durga Brawa. Wah, nulung waniya angusik yoban sira Hyang Durga. Hyang Wigena. Anu tegak kuaning anika. Suara Suami Nugraha. Jadi aku lakon ya atumpang lima. Itu rupanya. Ketayungan senjata Bajra. Kemudian kita maring daksina. Karo Brahma Seminugraha. Lagi aku lakon liak tumpang siwa. Rupanya. Tetayungan senjata Bajra. Oh, gitu, maring pasti. Betara Mahadewa Agung Nugraha. Jadi aku akan lihat tumpang pitu. Tetayungan senjata naga pasa. Tetayungan senjata cakra. Kemudian kita maring madya. Betara Siwa Seminugraha. Madya katon ya katumpang putus. Tetayungan senjata Padmasana. Watek prasana, prasana. Enak mapulihan buan ini. Apa ayu ngawe uluhara. Apa diulun di kaya mawali maring kahyangan. Jalan.